Lawm tein zapei bengh bu tein kan sawm hna lai. Zapei beng hna usih. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Hallelujah. Kan i lawm tak tu zing zongah tlamtling tein Pathian bia ngai kho dingin kan ra kho ṭhan i lunglawmhnak tampi a um. Ka lung ai lawm tuk. Pathian a ṭhatnak ruangah si. Zingdang bantukin thawkka te ah khan tlawmpal te nizan kan zohmi kong zong si kun, zan kan zohmi kong zong si kun, cun lung a tapmi tete zong si kun, kan thinlung chung a tapmi kan ngeih bu khin biadang ngaih awk khi a har ngai. Mah cun kan duhmi tete kha tlawmpal te biahalnak in caan kan vun hmang ta hmanh lai. Cu hnu ah cun keimah nih ka vun peh te lai. Biahal a duhmi kan um si le biahalnak cun na chimmi kha mati na timi kha si tak ko maw, nai palh deuh sual maw, na extreme deuh sual maw, mati na ti duhmi kha mati timi kha si ko lo maw ti bantuk zong kha ruahnak i cheuh khawh. Cun conak kong colonak kong zong zeipaoh kha zalong tein i hawikomh khawh ding kha van chim ka duh i kan thinlung chung ummi biahal ding tete ka chimmi chungin ziah makha na timi kha Bible dang ah matin a um kun ti bantuk zong kha keimah nih kan hal hna hlan ah vun halnak vun ngei ta law caan kan vun pek ta hna. Ngei maw? Thlarau kha. A leng na chimmi ka theihmi si lo nakan YouTube chung in ka zohmi ṭhiamṭhiam si. Mi thlacam piak tikah a tluk a tlumi khi si kho lo tiah ti bantuk khan a si kho lo tiah na chimmi kha thlacam piaktu nih thlarau in thla an campiak i a tlumi khi zumh awk si lo na ti ma ma kha rak kan fianh ṭhan law ka duh ko. Tlak ka duh lo ti cu si lo nakin mah khi a dang a dang thlan cam tikah an tluk thluahmah mi khi zei rung na si a si hnga timi khi mah khi thlarau si hnga lo ma timi khi mah khi nang zumh lo nawn khin hei chim i zei si hnga ti rak kan fin hrin phiah ṭhan law. Thla thlacam tik i tluk tiah ti lai. Zeitin dah si? Na zum maw zum lo tinak nakin ai dawhmi cu Bible ning a si maw ti zong khan a chim duhmi kha si a dang. Eh, in hal ko na ṭhut ṭhu te zong khan mai zong kha van pe ve hna sama. Kei hal kan duhmi cu thawhṭhan kong kha si. Ka hin kan Bible chung i kan hmuhmi cu kutkhatnak Korin dal 15 caang li ah khan cun Cathiang chung ṭhiamṭhiam i ah aa ṭial ning bantuk in Kuatkhat Korin 15 dal thu dal thum dal kuatkhat Korin dal hei dal 15 caang linak. Okay, Cun Cathiang chung ṭhiamṭhiam ah aa ṭial aa ṭial rih bantukin an vui i ni thumnak ni ah thawhter a si timi kha Laimi contact in ningani zanlei ah khin thawhṭhan hi kan hmang i cun ninga Ningani zanlei ah thawhṭhan oh, sorry, ningani zanlei khin Bawipa Jesuh Khrih kha a tho ti a thi ti kha kan pom deuhmi si cun zarhpini zingka a tho ti tikah khan ni thum chung a ti tikah khin hour in kan tuak si cun 72 hour lawng kha si. Mah te kha fiang te khin na kan chim kho deuh hnga ti ka hal ka duh si ka lung. Kha dang dang um maw? Eh, ka lei khin khi. Keimah zeilo cawnpiaknak chung kha si lo nain ti Bible chung Job chungah khan Job kha Satan nih a tukforh ah khan Pathian nih a nunnak vialte na tok lai lo timi te kha a thlarau aa tel chih hnga maw? Cun Mathai chung am si. Oi te ko. Zeilo. Khuachia nih tlaihmi pa kha Jesuh nih a khuachia ṭhawlpiak i vok chungah a luhter. Siko makha chung khan Bible chung khan Bible khan na van kan vei te ko lai zei lo minung thimnak tel loin Satan nih hin kan thlarau hi a tlai kho hnga maw timi te kha. Job khan na lak cun Mathai chung Mathai chung i khuachia nih a tuahmi kha Jesuh nih ṭhawl piak lo khan um selaw ti khan a thi hngami kha si ti. Si. Chim duhmi cu kan thlarau kha mah duh thimnak tel lo bak khan in Satan nih a tlai kho hnga maw timi te. Aw kanmah nih Satan kha ka tlai ko khi Satan tlaih duhnak Satan kha nawl kan pek lawnglawng ah Satan nih a kan lak khawh ding a si lo maw ti khi na ti duhmi? Aw kanmah duh thimnak tel lo in ti zei kan ti lai Pathian zong theih lo kan um ah khan kan ti lai cu Satan amah bak khan in a kan tlai kho a kan tlai kho hnga maw timi te kha kan thlarau hi. Man cu ka theih ning hi a hmaan maw hmaan lo nan ka bawm kho ve ma a mekhun kha ka ti bia. Satan duhthim kanmah duhthimnak tel lo Satan a kan tlai kho maw na timi te kha Si si. Kanmah duhthimnak Asiahcun Satan nih a ka tlaih khawh nakhnga ding caah Satan tlaih kha kai thim a hau ti khi na chim duhmi? Aw, Bible i kan hmuh ning ahcun minung hi kanmah thim duhthimnak kan ngei sakaw kanmah duhthimnak tel lo bak khan Satan bak nih khan a kan tlai kho hnga maw timi te kha. Okay, sako nga seh kha kan i tong ma tong lo cu ka thei lo i Kan i tan lo sile na ka bawmh ṭhan te lai. Kha dang. Kamah pakhat seh. Um kha ca khan ka bawm kan tinak kha si ka pa. Pathian nih ka duh ko nain Satan a ka tei ko ka ti kha saduhthah men lai ka Aw ma kha ka van thi duhmi ka si. Oh. Kanmah duh in kan um tikah Satan nih a ka tluk kho hnga ma ti kha duh ko cu. Satan nih a ka fuh kho hnga ma ti. Aw aw ma kha deuh kha si rua ka pa nih van i bawm ta na me khun kha van i bawm ta hmanh um. Khua si lai dah ka ti. Zakhol si ko mai tu kha. Oh khi ka le si. Zakhol si tikah khan duhmi cu tihin ka um sawsawh ahcun Satan nih a ka tei khawh lai maw ti kha cu a duhnak si nain Pathian duh lem loin um kha a si tikah cun Satan nih khan tei ding kha si ko i cucaah cun um sawsawh in ka um ahcun Satan nih a ka tei khawh lai maw ti kha a duhnak si rua tiah ka ruahnak um. An vun bawmh bia ka si. Si kho hnga maw? Na, na halmi kha makha si maw ti bia ka si. E, a hal duhmi okay. Kei tawite sa a cawnnak ah maw a luh beh lai. Eh, salo vun vun ka hal ko vun ka hal ko oh. A kai cu zem a ngan pan hi a hme hlei sarih kha si. Zumhnak cu tuahnak lo a thi timi te kha a lar ngai. Hopaoh nih piangthar zong nih thal lo pe ṭhuatnak ah khan a ṭha ngai. Cun piangthar pawl zong nih piangthar lo zong nih piangthar pawl tahnak zong khan hman lek te si. E mah kha kan zuk i tuahnak nih a zulh lo ahcun tahchunhnak ah nizan kha cawnnak ah ngaih ding ka si. Poih men ka ke tuah lo si. Maka khan zum lo ah maw a vong tlak ṭham lengmang. Makha Bible nih a chim duh ning tein zeichet te kha dah a si makha te kha ti kha a duhnak te kha na kan chip kho hnga maw ti kha si. Okay. Sila pakhat ika le he um rua lo. Um lo te. Eh, um ma. Sualin. Ne cam ti lo te. Eh, eh. Revelation 21 A hme pakhat khan na timi cu van thar le vawlei thar ka hmuh hna ti cu maw? Makha zeidah van thar ti a ti duhnak a si. Oh, judgment ni ah van thar a um lai ti cu makha van hlun kha tah zeidah a thleidan mi hna si timi kha theih ka duh. E kha salem cu vial cu kan i hawikomhnak ah siseh law a dang cum ti rua lo tiah ka ruah i nizan tiang kan chimmi ah khan cun zeihmanh hal um lo ti tha ko fiang ko te nang zong fiang ko Ti kha siacun ka vun kal lai. Thlacam tik i tluk hi zeitin dah si tiah kan fapa nih a ka hal i a leh fawi timi si. Thlacam tik i tluk a hmaan le hmaan lo cu kei nih cun a hmaan lo tiah ka ti. Keimah nih mu Keimah nih a hmaan lo tiah ka ti tikah zumtu cheukhat nih ka timi cu anih cu thlarau rianṭuannak a pom lo tiah a ka timi zong um khawh a si. Sinain thlarau rianṭuannak ka pom le pom lo cu zeitluk in dah thlarau rianṭuannak hi a biapi ah ka chiah tiah cun thla kan cam hmanh ah thla a camtu hi thlarau bak nih thla cam awk a si a timi ka si. Hi asinain thlacam i tluktu kha kei nih cun thlarau rianṭuannak a si lo ka ti. Zeiruang dah a si lo ka ti tiah cun tahfung a hau ma kha. Nang nih a si na ti, kei nih a si ka ti. Cucun tah a hau. Cu tahnak fung ah cun zeidah kan hman lai ti kha a biapi cemmi si. E nihin ah vawlei cungah thil thusan tampi a cang i a um i na hmuh balmi zong um lai na hmuh bal lomi zong a tam chin lengmang rih lai i Satan cu a zer tuk caah thil kan ton bal lomi a phunphun a chuahpi chin lengmang lai. Atu a chuakmi cu a tlawm tuk rih. Vawlei ki tampi ahcun a chuak cang komi a si ko zongah kan ram ah phan lomi khuachia rianṭuannak hlennak tam pi a um nain kan Khrihfabu a phan lomi tampi um rih. A tam chin lengmang rih lai. A tam chin rih lengmang lai mi ah hin a hmaan ma hmaan lo ti tahfung hmaan na ngeih lo ahcun na hngalh lomi paoh kha na phisin khawh lomi paoh kha na zuan hnawh lengmang lai na vai vuan lai rili kam i thli nih a choihmi tibuan bara rili tilet bantuk ah hnahchawl hom thli nih phu tiah chem i khika thika le khin an i pong phu chem ṭhan i kal he an i pong i chau ṭhaling hnahchawl til he khin nei lo le nei vam zungzal ko lai te nei vam lai dirhmun zong na ngei lai lo na zumhmi zong na hngal lai lo zumh lomi zong na hngal lai lo na fian lomi popoh kha na zuan hnawh lengmang lai ma cun um a fawi ti hi biahmaisa chim ka duhmi si. Cucaah Paul nih Timote ca kuatmi cu nan zumhnak ah han fakpin hram thukpin a thlami si u law a bia bak ah hram a bunhmi si u law biatak bia kha hmaan tein cheu hmal u law a bia bak ah nan zumhnak hi nan bunh lo a si si ahcun ṭhal i chawlhom favai dipek in nan i lo lai a timi kha na nun zongah a phan kho hi Khrihfabu hrimhrim zongah hin a phan khomi ka si. E cucaah cun thlacam tluk ti hi kei nih a hmaan lo ka ti nang nih a hmaan na ti siahcun kei a hmaan ka timi kha zeitindah tette ka piah lai nang nih a hmaan na timi kha zeitindah tette na piah lai tette piahnak a tlangpi in pahnih an hmanmi cu ka hmanmi cu Bible a si. Annih nih an hmanmi cu experience a si. Experience in a hmaan le hmaan lo na tahchung paohpaoh ah na doctrine, na zumhnak hi zeitik hmanh ah stable a si kho lai lo. Uh, zeitindah um awk si tiah cun uh, hika hin na hmuhtonmi experience ti cu nifate na hmuhtonmi na hmuhtonmi hi na zumhmi doctrine nih cawnpiak doctrine cu cawnpiaknak si cawnpiaknak foundation i na hmuhtonmi na hman chung paohpaoh ahcun cu doctrine cu zeitik hmanh ah zulh a tlak bal lo. Zeicahtiah cun na hmuhtonmi le ka hmuhtonmi kha ai lo lai lo. Ka kha Sami le ka feeling le feeling khai lo lai lo i feeling le tonmi cu ai thleng lengmang tikah feeling a bunhmi cun a tuih cung cung i zumhnak a bunhmi zumtu cu zeitik hmanh ah a fekmi zumhnak tliang an ngei bal lo ti kha biahmaisa vun chim ka duhmi si. Cucaah kan zumhnak kan cawnpiaknak khoika dah foundation hram a bunh awk si tiah cun zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi Bible ah hin hram a bunh hrim hrim awk si. Back to the Bible. Bible ah kir law kan tuahmi hi Bible a um maw? Cu hmanh ah cun zeitik lio ah dah an rak tuahmi si? Kannih lio ah tah zei vial he dah tuah awk a si ti kha Bible hmanh hi a dihlak in doctrine sernak ah kan hman tikah hin ningcang tein cheuhmal a biapi taktak mi si. Ningcang tein Bible na cheuhmal rih lo siah cun Bible cung i doctrine na sak hmanh an tlau a fawi te. Tahchunhnak ka chim siah cun Delhi kan kal lio ah Delhi kan kal lio ah chungkhar pakhat hna nih rawl an ka sawm i cu rawl an ka sawmnak innchungkhar khar nih cun zeidah an tuah tiah cun ihnak khaan chung te ah khin thlacamnak khaan an tuah i cu Calvary sizung an ti. Zei sizung an ti? Calvary sizung an ti. Ma cu khaan chung te ah cun kuang te pakhat an chiah. Ma cu kuang te cu puanrang te an khuh. Ma kha maicaam te an ti. Maicaam te an ti i kuang chungah an senhmi vakau kha cu zawmhtaih le serhsat a lo lai tiah ka phan caah khan a kuang kha cu ka kau ngam lo. A chungah zeidah na senh ti kha cu ka hal ngam lo nain mi zeidah si ka ti biakam kuang si e ti. Oh, biakam kuang cu nihin ah hin mah le duhnak khaan cio ah kuang te i seih i puanrang khuhmi paoh khi biakam kuang si ti. Zeidah ka vun chim duhmi si tiah cun biakam kuang chan ahcun biakam kuang kha sullam a rak ngei taktak nain nihin ah kuang te i seih i puanrang khuh in thlacamnak khaan ah biakam kuang lung ah chia khawh si lo. Bible kha doctrine saknak in a hman hman ah khan hmaan tein na cheu hman lo ahcun Bible a si ko bu a hmaan ṭhiamṭhiam rih lo. Cucaah cun Paul nih Timote a timi cu Pathian biatak hi hmaan tein na cheu lai ee ti rightly dividing the truth of God's word Pathian bia kha hmaan tein na cheu lai i a lu kha a lu zawn ah na chiah lai a pum kha a pum zawn ah na chiah lai a ke kha a ke zawn ah na chiah lawnglawng ah tak nih ai tinhmi kha na khen lai ee tiah Paul nih fak piin Timote bia cah bantukin Bible chung i kan zumhnak kan bunh lawng sawsawh hmanh hi za loin Bible hi zeitik caan ah dah ho nih zei kong dah chim i kannih kan ca tah zei kong ah dah zeitin kan um lai timi hi Bible hi cheu thiam hnu ah hin kan zumhnak hi a dik ṭheo tawn ti hi biahmaisa vun chim kan duhmi a si. Kannih cu Baibal ah fiang te ummi hi kan duh lo i kan fian lomi kan duh. Mi hrimhrim hi kan hnu nan vun ka zulh ta lai. Kannih cu Baibal ah fiang te ai ṭialmi hi kan duh lo i kan hngalh lomi Baibal ah um lomi a zuanmi kan si. Mah cu bak cu dawh kan si. A fiangmi hi nan duh lo. Zei ah a fiangmi nih hin an hlan kho hna lo. Zei nih dah an hlan khawh hna? Fiang lomi, lu a ngei lomi, taw a ngei lomi, hram zong a ngei lomi, dong zong a ngei lomi, a result zong phi a chuak lomi cawnpiaknak kha mah nih khan an fanh hna cu. Mei hrimhrim hi ka khuaruahhar taktak. Zei dah nan i lawh tiah cun nan i kan ti hna maw? Zei dah nan i lawh tiah cun nupi ṭhit ning hi phun hnih um. Zei zei phun le zei phun? Nupi ṭhit hi phun hnih um. Zei phun le zei phun? Ha? Nupi ṭhit hi phun hnih um i zei phun hnih ah ka ṭhen i zeidah si rua tiah nan ruah? Ha? Nupi ṭhit hi phun hnih um tiah ka ti i Cu nupi ṭhit phun hnih cu zeidah si ti cun pakhat cu lungfim tein i hlat i hlat i hlat i i duh i sungphiat chiat le thlacam bu tein mihi mipa hi ka va dah ṭha maw tiah background sining hlat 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 i lungfim tein i um khi um pakhat ah ka chiah. A pahnihnak um ta. A pahnihnak i um ta lungfim lo ci lungfim lo civui luklak i ton nih voikhat i hmuhnak le lungfim lo i heh i cawi i lak i i fir lungfim lo i i um hi a um ve. Cu bantuk cun Jesuh nih a nupi ding i a kan kawl tikah hin lungmawng i tuah i kan mawn lio i tlaihhrem a kan tim lo. Hallelujah! Lungmawnter i fiang lo pi kan um lio a nupi i chuh a kan timmi Jesuh si lo. Jesuh cu a kong a sining i fiang tein a kan chimh i dawtnak le velngeihnak Pathian a sinak kong kha duhsah tein fiang tein a kan chimh dih hnu a nupi a kan ham i a kan tu Pathian a si. Cucaah na fian lomi hi zuan hrimhrim ti hlah. Fiang te lungfim tein lungmawng zong khan um hlah. Na lungmawng mawng lai ci. I tuaibur lio khan maw Khrih he i tong lai ui ci. Lungfim lo lio i Jesuh he ton cu a fek lo, a hmaan zong hmaan lo. Cucaah cun lungfim bu tein a si maw si lo ti hngalh cikcek bu hin Jesuh he hin nuva si dingah i tong u law cuticun zumh awk tlak zumtu ah kan cang lai ti hi Jesuh Pathian bia a kong kan chimnak le kan i ton lainak ah hin chim ka duhmi si kha. Hi khan ka vung lut cang lai. Bible na zoh si ahcun a tawinak tein Bible cacang char loin a tlangpi thun kan vun leh lai. Biakam hlun ah prophet pawl nih thla an rak camh hna zeitik hmanh ah an tlu bal lo. Biakam hlun i thla an rak camh hmanh ah ahohmanh zakpathal in a tlumi pakhat hmanh an um lo. Bible nan ngeih cio ko ca ka zum ko mu. Hlen awk nan ṭha ti lo tu chan cu khi a si lo le si lo zong in mipi hlen awk nan ṭhat ti lo mi hi a ṭha taktak. Hlan ah cun hlen khawh nan rak si a poi ngai. Biakam hlun ah hin prophet nih thla an rak camh hna ahohmanh an rak tlu bal lo. Biakam Biakam hlun chan kha cu kan chan a si ti lo caah va um cang ko seh. Biakam hlun tatham cun rak tluk lo zongah Biakam hlun pe si cu a ṭha ko siah cun Biakam hlun ah an tluk lo lawng si loin Biakam thar i thla cam cemmi cu mizaw le khuachia thla cam cemmi cu si. Hodah Biakam thar i mizaw le khuachia le mizaw thla cam cemmi ho? Ho eh? Paul eh? Paul ti Paul zong cu a si ve ko lai nain mizaw mithi khuachia thla cam cemmi cu ho amah Jesuh lawng amah Jesuh si. Jesuh nih thla a camh hna hin zeitik hmanh ah a thlu bal hna lo. Amah balte voikhat cu khuachia nih a tuahmi pa kha Jesuh nih a khuachia a ṭhawlpiak i Jesuh nih a thlu lo nain a chung a ummi khuachia nih a chuah lai ah khan a thluk tak. Mah cu te lawng cu si. Cucaah cun zumtu pakhat nih evangelist nih maw pastor nih maw thla an in camh i na chung i khuachia ngei na rak si siah cun ti khuachia ngei na si na khuachia an ṭhawl piak i na khuachia chuah lai i na tluk a si siah cun na zak pathal zong tlu ko na sir paleng zong tlu ko a ṭha tuk kan i lawm tuk kha bantuk tluk kha cu kan duh tuk. Khuachia na ngeih i thlacamtu pa nih thla an camh i na khuachia a chuah lai i na khuachia in an thluk tak a si siah cun Bible ning bak si. Fiang ti? Cun Jesuh a vun changtu ahcun Jesuh nih training a pekmi hna apostle pawl hi thlacamtu cem an si. Apostle nih thla an camh tik hna hin zeitik hmanh ah mi an tlu bal lo. Jesuh nih mi a thlu bal lo a fawinak in Jesuh nih mi a thlu bal lo ho nih dah mi a thluk a chung i ummi khuachia nih a thluk. Cucaah cun thla kan camh lai i khuachia na rak ngeih i na chung khuachia nih an thluk ahcun al awk pakhat hmanh um lo a ṭha tuk biblical bak si. Cucaah cun Jesuh nih Biakam Hlun zongah thla an camh tik hna, prophet nih thla an camh tik hna mi an tlu lo. Jesuh zong nih thla camh tik hna mi an tlu lo. A tlumi pakhat cu a chung ummi khuachia nih a thluk. Apostle pawl nih thla an camh tik hna ahohmanh an tlu bal lo. Cun tuanbia na zoh siah cun church history Khrihfabu tuanbia na zoh tikah zeitik hmanh ah annih annih church father annih nih thla camh hna an tlu timi pakhat hmanh church history an hmu lai lo. A si ahcun ni ah mi an thlukmi hi zeidah si ti cun new movement phuahcop cawlcanghnak si. Phuahcop cawlcanghnak zeitik hmanh ah biblical proof pakhat hmanh lai lo. Va au hna va chim hna u, thawng zong hei thanh chin hna u. Biblical proof loin Bible cacang pakhat hmanh tel loin thlancam an tluktermi hna an si. Cucaah cun kei cu Jesuh ka nehzul, apostle ka nehzul ka si caah Bible hmanh kan hngalh khawh lo leng ah hin Bible pin cawnpiaknak cu ka thluak nih phan lo kei cu. Ka ti zong zong si lo, ka co zong zong Bible um lo mi paoh cu kei cu ka hnabei zong a sei lo, ruah phun zong ah ka ruat lo. Cu tluk a sinmi cu zeidah um? Cucaah cun nihin ni mi a tluktermi hna hi phuahcop mirang cun zei ka ti te cun show si. Zei? Hihi show si. Khuachia hlennak si. Ho nih dah thawk ti cun hi tluk a min a thang cemmi cu Benny Hinn a si. Los Angeles i a ummi khi. Benny Hinn timi ministry khi va click ulaw, tluk ulaw, chem le mai lo. Ma cu cu maw Pathian rian ṭuan cu si. Khrihfabu kum tampi a kal cangmi ah hin zei bantuk Khrihfabu tamai ah dah mi an chem hna an tlu dih ti nan rel bal? Tuanbia cu Baibal tluk cun lak awk a ṭha lo nain Baibal a hun changtu kan zumhnak tette a ṭhohṭha piahtu cu Khrihfabu a rak dirka te i an cawlcangh ning kha pei si awk si cu. Khrihfabu cu ai khat zungzalmi a si awk si. Kan bia ai khah awk si, kan hla ai khah peng awk si. Khrihfabu nih kan zumhmi le kan comi thawngṭha bia hi chan a laih in ai thlengmi si lo. Inn le lo design i thleng hmanh sehlaw kan zumhmi biatak zeitik hmanh ai thleng bal lo. Hallelujah! Cucaah cun hlan kal ning, apostle kal ning, Jesuh nih a cawnpiak ning hna biatak khan pei Khrihfabu hi kan kal awk a si cu. Mah cun nihin i Benny Hinn te hna, Reinhard Bonnke te hna, hi pawl hi an rian biapi cem cu maka khan mizaw damter ti kha si. Jesuh vawlei cung a rung ṭum zong hi na zawtnak damter dingah a rung ṭum lo eh. Hi na lufah, na kalfah damter dingah Jesuh a ṭummi si lo. Jesuh nih hi tlak hi a khermi si lo cu. A khermi rak si sehlaw piangthar paohpaoh kan zei lai? Kan dam dih lai cu ta. Piangthar cancer a ngeimi tampi um. Zoh biatak kan chim piangthar hmanh law na cancer a dam lo hrimhrim. A dam sila dam lai nain pianthar hi cancer damnak si lo. Pianthar hi rumnak zong si lo. Pianthar le biatak theih cu Jesuh ruang i retheih te in kha pei si tiah. Jesuh cawnpiaknak le nihin thawngṭha chimtu kalpi mi hi ai dang ngai ngai. Cancer dam duh rua i na pianthar nik ahcun a pian zong na piangthar taktak lo men lai. Dam duh rua tu khan piangthar lo Khrih dawtnak ruang khan piangthar mi na si si ahcun Bawipa program si ahcun amah sunparnak hnga ding caan na cancer zong cu a dam men lai nain pianthar hi amah tein zawtdam he a kal chihmi a si lo pei tiah Pathian minung ṭha ṭha ko hi pei an chan tawi hna tiah Lamkaltu vialte kha sarthih lawng te pen thi kha hlan Khrihfabu a rak dir ka lio i zumtu ṭha vialte kha vainam in pei an rak cik dih hna kha. Pianthar i vawlei cungah hlawhtlin a si ahcun kha hna vialte kha ta misual man si. Pianthar le rum zong ai sai lo. Amah balte chokeng tu i an hman a si ahcun na rum lai nain pianthar i rum zong si lo. Pianthar i dam zong si lo. Vawlei ah hin Pathian nih hi kan tisa hi tlak a si caah ka yu a seihmi a si lo ti kha ka chim duhmi si. Cucaah nihin ah minung tampi nih thawngṭha bia hi ngandamnak in an kalpi. Pe law na rum lai, rum na duh maw? Jesuh co cu tiah damnak le taksa khan an tuai ciammam mi cu ko nih cun ṭialo zapi vialte hi tilian hui in a hui dih hna. Cu lakah cun Satan hlennak ai tenh i thla nan i camter lengmang mi hi a si. Cucaah nihin i mitluk mithluk ai timmi hna hi show preacher an si. They are not biblical preacher, they are show preacher an si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Cu Benny Hinn te hna, Reinhard Bonnke te hna cu an i cawn cia lawmmam hna i nihin Laitlang ah Lai phungchim tampi evangelist cu zeidah an tuah ti cun soul winning si loin mithluk kha an i zuam cang. Mifa zong nih thluk, mingan zong nih thluk, micang zong nih thluk, mino zong nih thluk. Thlaicham. Thi zei kut ah na rel? Na kut le ka kut hi ai khat cu piangthar cio cio level khat kan si cu. Cucaah cun mithluk kong hi an biblical movement a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Hei thanh cio chin te hna law. Cun zei ruangah dah thla kan cam lai ti na dir lengmang rengreng nangmah nih dawh thawngṭha chimtu hin na hrawh dih hna cu. A ṭhun nu hi nan si pah eh. Thla kan in camh hna tiah nan chuak leng ma ṭhuat neh le hmai ah chuak hlah nga tu. Cu nih ko lai cu nanmah zong hi dok cawnpiaktu evangelist khi sopawttertu nan si pah cu. Nan va chuak cu. Keimah hi nan caah thlacamtu bik hlei ka si lo eh. Keimah nih thla kan campiak si ahcun nangmah zong nih thla ka campiak ve ai tluk kan si eh. Kan i dannak tu cu phungchim ka si si ahcun phungchim thiamnak ka ngeih a si si ahcun phung ka chim bia sawsawh si. Nangmah kan i dannak lo. Nangmah nak zong ka sannak bia khat zong um lo. Ai tluk bak te kan si. Ti hi kan pemh lo caah a si. Biahram kan phuk lo caah kannih hi niam te kan i hmu. Pulpit cung a kaimi paoh hi Pathian ka tongtu ding a sangpi ah khin kan ruah hna caah the truth biatak rak pemh lo caah mi hmai ka kan va chuak kan kan tong sau bin dirter hna cu dole hmai ah hin suimilam cheu te hna tadih bak kan tin ke chipin dir law nangmah ten pei nai teng cang cu. Thlacam cu chim lo. High school siang kan kai lio ah tansi kan rak tuah, fallen kan rak tuah, a tlumi an tampi te zei thlacam le siaci pa nih thlacam ah pe tluk lengmang si kha. Zian tluk ti cun minung ti sau bi na dir na mit i law hiti na dir sin a ka sa tama lo le bang cu kan tlu colh te. Cu chapchap ah tluk kha thlarau rianṭuannak si ti kha an in cawnpiak hna. Cun tluk hi thlarau kha nun si ti an in cawnpiak hna tikah makha cawnpiaknak khan na hei zumh. Tadi an in suaiter, na mit nai chinh, na lung mi pah he, na ka feh lo he, na zumh pah ai fonh tikah na tlu si ko cu teh. A tlumi ka hal hna i nan tlu i zeidah nan lawh ka ti. Aw kan tlu i kan tlu ko. Aw tluk ruah nan tlu ti ti si an ti. A tlu hmun kha hmai zong an tlu, hmai crusade zong an tlu, an tlu lengmang ko. Bible ah Jesuh nih thla cam a tlumi a tlumi pa tham cu khuachia ngei pa pei si cu. Khuachia ngei na si i thlacamtu pa nih na khuachia an chuahpiak i khuachia nan thluk tak si ahcun a ṭha tuk. A donghnak Bible te chung an tluk hi phun hnih um i hmailei tluk le hnulei tluk um i zakpathal tluk hi zolangh par thlak a si. Hmailei tluk hi boktukhup lei hi Pathian upat hmaizah a si. Pathian minung paohpaoh hi Bible ah hmailei ah an khuk an i bil, a cheu cu a bawh hna nan bok i thla an cam. Na inn ah hin a bawh hna zong bawk law thla va cam ve hmanh. Bawh cu zeidah a si ti cun sal nih a bawipa hmai a tuah tawnmi acting a si. Khukbil zong in thlacam a um, kun zong in thlacam a um, bok tukhup zong in thlacam a um. Cucu upatnak langhternak a si. Sal nih siangpahrang hmai a tuah tawnmi acting a si. Sihmanhsehlaw sal nih zeitik hmanh ah a bawi hmai ah a zak pathal na ṭhu bal lo. Biakinn chung kan ṭhut hmanh ah ṭangkeu ṭhut hi a ṭha lo kan ti lo mei? Salo ma? Hika kan ṭhut i kan ṭang kan i thal i ti kan i keu si ahcun cu pa cu aw milungpuam mi zei rel lo ti dawh si cu. Biakinn chung hmanh ah nufim cu pa pawng i ih tikah zakpathal in ih phung si lo. Tuchan nungak he pei it hrahram i si cu. Gospel team kan kal ah nu le pa hmunkhat ah ih si tikah kalei nu kalei pa si tikah nungak fim cu pa hmai ah zakpathal in ih phung si lo. Ma cucu ma nan i thawi biakinn hmai pulpit ah cun nan zak pathal cun nan kan thal hnaw. Ma kham na nang Pathian biak unbiblical bak Bible lo ning bak a si eh. Zei kan ti hnga nu pawl mi hmai ah maw nan zak pathal kan i biak ti lai u ci. Pa zong nu zong zakpathal i Pathian hmai i hi Pathian biak a si bal lo. Pathian a biatu hna nih Pathian an biak tikah hmailei ah an kun, hmailei kun hi Pathian upatnak le hmaizahnak lang acting a si zungzal nihin ni tiang a simi si. Zakpathal in ahohmanh mi upat khawh si lo. Hi a tlangpi in thazaang pe kan duhmi hna a si. Mirang pawl le bang cu dole hi sakat khuk cencen an i hruk. An tacor tit nih a ṭha. An vung tluk ahcun an sakat he an vang hram a lang dih. Mah cucu maw Pathian biak? Moses nih a timi hna cu biakṭheng nan ser tikah hi bantuk hle ka ṭhit hin nan ser lai lo. Hle ka ṭhit nan ser si ahcun nan hni hiti nan kai tikah nu kha an pheitan a langhmi kha ka duh lo ee ti. Hlanlio Pathian an rak biak ahhin biakṭheng hmanh hi hleidonh in an rak tuah lo pei tiah zeicahtiah cun an tan por an pheitan a langh zong kha ka duh lo ee ti. Cucu pei Pathian biak cu si cu. Fiang ko rua te ka ruah. Ti cu ka chim bu na zumh si le na tlu lengmang ko lai pei ti. Khrihfa upa nih cun nan hei kham hna. Ziah nan kham hna? An ngamh le thlarau rianṭuannak seh thlarau nih cun ṭawan la la law hna ngat seh. Congress cungah thla cam hna ngat seh. Bible ning a si na ti ah thlarau rianṭuannak si na ti ziah Khrihfa pa pawl hnu ah cun nan dir. Thlacammi pa nih ṭawan la ko nang a seh. Khati kan tluk lengmang ahcun hmailei ah kan i nenh dih lai. Ṭih a nung taktakmi si. Nizan ti ni thawngpang a hung thangmi cu Mizoram ah thlarau rianṭuannak thar a chuak ti si. Inn leng ah pahnih pahnih in an it hna. Mizoram cawnpiaknak hrim kei cu ka hnabei a sei re. Mizo lei a rami cawnpiaknak ka hnabei a seimi hi atu tiang cu um rih lo cu. Mizo holh thiam ning law Mizoram ah phungchim ning law zan thum ka chim ahcun lung in an ka cheh lai. An ka cheh lo bak ah amak lai. Mizo holh ka thiam lo hi Pathian nih sau deuh phungchim seh ka ti ca si lai. Mizo lei a rami cawnpiaknak paohpaoh kan hnabei a seimi pakhat hmanh um lo. Vawlei lak i ril, vawlei liah kelkang a ummi kan an hngal ko lo ma? Vawlei an eimi nak ma kha maw nan hnabei sei lai ci? Khuachia rianṭuannak hlennak lawng te si kha. Nan hnabei va sei, na hngalh lomi paohpaoh dawkaw na zuanh cu na hngalhmi tu na duh lo i na hngalh lomi na zuanh lengmangmi hi dawk ka lung a rawh tukmi si cu. Cucaah cun vawlei an ei, an ril, an i thal. Nihin a chuak ṭhanmi cu zei? Thlarau revival an ti i hnuk an phio i upa he ngakchia he hnuk cu tiah hnuk bu khan an ding. Thlarau hnuk kan ding an ti. Cucu Mizoram lei in a rami cawnpiaknak si. Bible i base na tuah lo paoh ahcun thaizing kip tuah kanmah zong hnuk i din khawh ve si ko. Zei paoh khi dawh Bible cung i kan ṭhut lo ahcun zei paoh khi dawh Jesuh min in tuah a si cu. Ṭih a nung ngai ngai ṭih a nung tuk. Nu le va cu a khua khua i varanda va i i thlarau rianṭuannak thar a si ti hoi na cu lih a lo ko lo mei sinah tu an tuah cuahmah mi si khuaruahhar taktak si. Cucaah cun Pathian minung hna Bible ah kir ko hna usih. Bible kan kir ah hin kan tlau hrimhrim lai lo. Bible te hi zoh ko hna sih. Phung na chim zongah Bible te kha rel lo chim ko. Nizan ah na kan cawnpiak kha ṭha ngai. Bible te kha na lak i ai dawh tuk. Bible te kha chim ko. A dih ko. Ngaih a har deuh zongah chim ko. Phungchim hi nih le nuam te Pathian bia ngaih a si lo pei tiah kan herhmi bianung kha pei chim si cu. A ngaimi nan ngaih le a ngai lomi kha i hngelh ve ko hna seh. Ai hngelhmi hlohnak caah zerkong chim zong makhate kha kan pemh lo caah si. Cucaah Bible ah hin kan nun hram kan zumhnak hi ṭhum hna usih law Pathian nih kan Khrihfabu ah hin sunparnak a co ko lai. Cu lo i Bible in a kir lo ahcun hlennak tilian nih a rauh hlan ah an fanh colh hrimhrim lai. Nangmah nakin pulpit cung a dirmi cu a chim zong a thiam zong an thiam deuh kho men. Cucaah hlen fawi te aho paoh hi kan si cio i Bible i kan nun kan ṭhumh lo ahcun kan tlau ko lai ti hi vun chim ka duhmi si. Zeitin? Tu hrawnghrang kan tonmi hi hi pawl hi a tam ngaingai kan Laimi chungah. I atu i thlacam tik i tluk timi hi a tluktertu pawl hna nih caan ṭialmi pakhat te kanmah kan fiannak deuh ding ah ka vun chim duhmi pakhat um e. Bible an i char ve cu. Zei zei khoika zawn dah Bible an i char ti ahcun Saul kha Jesuh Khrih nih a vun ton tikah ceunak nih a vun kah tikah an tlu timi kha ca vun ṭial i a tluktertu pa nih mah ca vun ṭial tik a vun rel i Bible ca tete a vun lak i a vun ṭial tikah khan minung tampi nih comment hna zong khan rak pek i hika hin atu ah Bible ca an vun lak i atu tluknak kong an vun ṭial tikah khan minung tampi nih an vun rel ve tikah khan khakhatte kha vei tam deuh in tlawmpal te minute pali nga deuh zong zong caan vun pek in vun kan chim ṭhan ko law tiah ka duh makhat te kha ka lawm. Si, a biapi ngaingaimi si i atu hi Laitlang le bang ahcun makhakha a biapi cem i evangelist a nomi zong nih upa deuhmi zong nih an rian biapi cu tlukter kha si ko. I zei ruangah dah atu i siamang nih vun chimmi an lakmi Paul lungthlennak kan ti lai cu. Paul lungthlennak zong kha an lak cun Paul lungthlennak an lakmi kha zeidah si tiah cun thlacam zong si lo maka kha. Paul lungthlennak cu thla cam zong si lo i Jesuh nih Pathian nih Jesuh nih ka ti lai maw Pathian nih ka ti lai maw Damascus khua i a kal pa i ceu in a kah i a auhnak kha si. Pathian nih an kawhnak a si i a piangthar lomi pa na si i na pianthar caan bak te i Pathian nih an kawhnak in na tluk a si siah cun cucu al awk um lo nain nihin ah mitlu mi mi zeidah an si tiah cun zumtu ṭha ai timi pawl lawngte kha hmai ah a chuak i a tlumi ka zaw ka dam lo a timi pawl kha a tlumi an si caah Bible an charmi le an tuahmi zong hi pehtlaihnak zeihmanh a ngei lomi a si ti hi zeitik hmanh ah nan run philh lo ding ah ka duh ngaingai mi si. Cun thlacam ah dir u ti zong hi na dir zong ah cun na va dir ve zong ah cun na dir ve men ko lai nain na vun philh lo ding ah ka duhmi cu zumtu hi kan dihlak tein level khat kan si i na dam lonak kong ah thlacamtu ding ah hin keimah nih a thu special in laksawng a ka pekmi zeitik hmanh ah ahohmanh khan um hlei lo i pakhat le pakhat ah kan dihlak tein thla ai cam ton ding lawng te kan si ti zong kha na vun hngalh hrimhrim awk a si ti zong kha vun chim ka duhmi a si. Cun an tluknak a ruang hi zeidah a si tiah cun zeidah kei nih a phi ka chuahmi cu psychological influence a si tiah ka ti. Psychological influence le zeidah ai cawh tiah cun caan saupi an dirter hna i tadi in an dirter hna an mit an i chinhnak nih khan le an cawnpiakmi hna an zumhnak influence nih khan a tluktermi hna si. Tihi nan sinah vun langhter ka duhmi si. Nihin ah thla an in camh sual si ahcun na vang kau law, na mit i au law, thla tein ṭha tein na ke khat i tein um law na tlu hrimhrim lai lo. Cun evangelist a herh lomi cu zeidah an tuah tiah cun thlacam kha an cah hna. Thlacam kha an cah hna i nu zong nutung zong nungak zong kha an ti hna. Nule evangelist nih mi nu mi nupi le mi fanu kha tin va ti titi zong hi kei cu ka hnabei sei zong si lo. Kei cu kan nu kha matiti sian kha matiti tongh kha lungawk ka siang lo. A ho evangelist pastor zong nih kan nu ka tongh piak hlah u. Biathli zong ka hal piak hlah u. Keimah an pa ka um i keimah nih kan nu biathli ka hal ko lai. Thlacam na duhmi. A nuam tuk te nu he titi um cu. Mah kha a si lo. Jesuh ti ning si lo. Apostle Paul ti ning a si lo. Cucaah cun hi movement hi cu pit ko seh. A pi khawh nakhnga ding caah kanmah le kan sining tawk Cun defend tuah hi a biapi. Nihin ah defend kan tuahmi hi zei khi si lo, kan kawlmi zei si lo, kan kawlmi le kan defend tuah kan timhmi cu biatak bia kha kilven kan timhmi si zeihmanh kan i timhmi si lo, lar zong si lo, anih tei zong si lo, ti hnawhmi zong ahohmanh ka ngei lo, cun ti hnawh lomi zong ahohmanh ka ngei fawn lo, tluk a pommi paohpaoh kha ka timi hna an si. Ti hi van chim ka duhmi si. Cucaah hi thlacam tluk kong hi a tangmi kan cawn laimi zong ah khan ai hun pehtlai lengmang lai i mah cu vial cu selaw hi kan kuat khat Korin dal hlei nga cang linak i ni thumnak na ca khan zei ti ni thumnak ti ma ni thum hnu ti nang carel na si ko i Ni thum hnu na ti maw ni thumnak na ti dah? Ni thumnak ti. Asiahcun ni thumnak ti le ni thum hnu ti hi a sullam zeidah ai dan ning si? Atu khan na ca kan ni thumnak ti a um ti. Secun siahcun ni thumnak ti le ni thum hnu ti hi zeidah ai dan ning ai dan ning si? Ni thum hnu cu luan deuhmi lo. Ni thum hnu na ti a si si ahcun ni thum a tlin hnu ah tinak kha si atu na ka halmi kha ni thum hnu ti siselaw 72 hours zong kha a si men hnga. Asinain ni thumnak a ti caah a thih ni a thih ni kha zanlei sang i a thih zongah khakha nikhatnak si. Cun an vui ni kha zei ni hnihnak, a thawh ni kha 24 hour suimilam zeizat zeizat a si zongah a zeizatnak a ni thumnak a si. Ni thum hnu ti bal te kha selaw atu na ka halmi suimilam 77 kha zia a tlin ṭung lo ti zong kha na ka ti hnga. Asinain Bible nih hin ni thum hnu ti lo zeiti ni thum nak ti cu a thih ni ni khat cun an vui ni ni khat a thawh ni kha ni khat ah rel a si. A suimilam kha Bible nih a chim duhmi a si lo ti kha a bik cu Sabbath ni vun ulh ta khi a biapi cu si. Jesuh thla nan vui taknak a ruang cu Sabbath ni vun ulh tak kha ai tinhmi a si. Sabbath ni a vun ulh taknak a ruang cu Jesuh hi a thih tikah a thi taktak ko ti tette piahnak ca zongah Sabbath a vun ulh i Sabbath ni a dih khan Sabbath ni thaizing zingka te ah Jesuh a thawh tikah Cathiang nih a rak chimmi a tlam a tlinnak a si ti kha an chim kan duhmi a si. Ah, ngai. Vancung khua, vancung khua na timi kha thaizing ah kan zoh lai mu. Atu John dal thumnak ah hin ahohmanh a hrin ṭhan lomi cu Pathian pennak chungah lut lai lo tiah a ti. Makha pennak kha thaizing thaizing hrawng ma kan zoh te hnga zeitik hrawng te va phak te hnga cu hnga lo ma khan atu i vancung khua kan ti lengmang mi zong kha tlawmpal te ka vun chim chih te lai. Jesuh vancung khua kai khoika dah um timi kong hi kannih kan ruahmi cu vawlei ah kan um i vancung ah khin khua pakhat a um i cu khua cun a hung kai ta ti bantuk i kan ruahmi hi tlawmpal te Bible nih zeiti satin dah a kan hmuhsak ning si ti kha Bible kha kan vun zoh lai. Mah khan nan vun zon tom khawh cio te ṭheo lai te ka zum i nina vancung khua kan kai lai kan timi hi khoika Bible cacang khi dah kan lakmi set a si ti zong kha thaizing ah khan kan vun zoh te hmanh lai. Nina kan thih le cang kan vancung khua kan kai lai kan timi khi a zei khuazei Bible cacang te kha dah na lak i vancung khua ah ka kai lai na ti. Vancung khua kan timi khua hi khoika kha dah si ti kha kan vun zoh te hmanh lai. Vancung khua kan timi khoika a pokmi si ti cun kingdom in a rami si. Kingdom of God, kingdom of heaven in a rami si. Kingdom of God, kingdom, kingdom of God, kingdom of heaven ti cu Pathian pennak, van pennak ti si. Makha van pennak le Pathian pennak kha vancung khua kan timi a si siah cun kan i tinhmi hi ai luai ngai te lai. Ti kha a tawiten vun chim ka duh i vun lehtak ka duhmi cu Jesuh hi a thih tikah a thlarau hi mithi khua vung kal in thawngṭha a chim hrimhrim lo. Zeicahtiah cun mithi khua a vung kal i thawngṭha a chim ṭhan si siah cun RC i an zumhmi hi a hmaan ngaingai hnga. Kan thih hnuah second chance a um ṭhan i nihin in na pianthar lo zongah na thih hnuah Jesuh i tonnak caan ṭha um ko ti he khin ai vung i tong hnga i Bible vialte hi ai kalh ding in a um caah Jesuh thlarau kalnak kha khuazei ah dah kal ti cu kan hngal kho lo nain thlan mithi khua cun a kal in thawngṭha a vung chim hrimhrim lo ti tu kha vun leh kan duhmi si. Cun Job khuachia mah duhnak tel loin Satan nih kan nun ah rian a ṭuan maw tiah na ti. Me hi na ruahnak ah tawitein kan vun leh hmanh lai. Na ruahnak ah cun hika hin mi vialte hi an um i hika mi vialte an um i hika hin khuachia le Pathian kha an um i hika mi vialte kha khuachia nih ka sinah hodah ra lai Pathian nih hodah ra lai tiah a kan auh veve i khuachia sin kal duhmi khuachia Pathian sin kal duhmi Pathian sinah kan kal rua tiah na ruah rua ka ti sema Eh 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 ma cha cun vawlei cung mi vialte hi khuachia zong nih uk lo Pathian zong nih uk lo kanmah tein kan um i khuachia zong nih a kan lem ve Pathian zong nih a kan lem ve i khuachia sin kal duhmi nih khuachia sin ah kan kal Pathian kal Pathian sin kal a duhmi nih Pathian sinah kan kal rua tiah na ruah si ahcun cucu a tlaumi si. Zeitindah vawlei cung um ning si ti cun hi vawlei mi vialte hi piangthar lo vialte hi khuachia uknak tang lawng te ah na rak duh hlan le na rak duh na duh le duh lo hlan khan khuachia pennak tangah a ummi te kan si. Cu khuachia pennak chung i kan umnak tu khan Pathian nih chuahmi tu kan si ti kha chim ka duh. Nihin hi crusade tiah kan timi hi khuachia pennak chung ummi hna kha Pathian pennak chung i nan chuah khawh nakhnga ding ca i raldohnak puai a si. Cucaah cun piangthar lo vialte hi khuachia pennak chungah kan um i cu Satan pennak chung ummi chung tu khan Pathian nih chanchuahmi kan si. Cucu khamh tiah kan ti lengmang mi khamhnak na co cang maw ti cu khuachia pennak chungin chuahter na si in Pathian pennak chungah na um ve cang maw ti khi khamh ka si cang kan i ti lengmang mi hi khuachia pennak chungin khuachia saltannak chungin Jeim dal hnihnak caang hlei sarihnak vun zoh ta hmanh si chikkhat tein a vun halmi tawite vun leh dak lo ahcun hi ni hin sau deuh vun kan lak i thlacam tluk nih khan vun kan lak i nan vun theihthiam lai dah ti ka zumh i Jeim kha vun zoh ta hmanh u. Jeim kan hmu kho maw? Ah? Kei ka cauk ah Jeim um ve ko. Jeim dal hnih caang hlei sarihnak Jeim dal hnih caang hlei sarihnak Zaangfahnak te man rel ta hmanh u pakhat nih. Cu bantuk te cu zumhnak zong cu a si ve. Tuahnak zeihmanh a chuahter lo ahcun a thimi thil a si ko. Hleiriatnak zong kha van rel ta rih hmanh. Ah, oi khan van rel lo ṭha men le. Ah, hlei hleiriatnak kha van rel ta rih hmanh. Sihmanhsehlaw a cheu nih nan i thawh hna, nan i thawh thawh hnga i pakhat nih zumhnak a ngei, a dang pakhat nih tuahnak a ngei nan ti hnga. Cu tikah kan leh hna, kan leh hna cu kan leh hna hngami cu zeitindah tuahnak um loin mi nih zumhnak a ngeih khawh ning a si ka hmuhsak tuah. Kei nih cun ka zumhnak cu ka tuahnak in kan hmuhsak hna lai, ti hi a si hnga. Ha. Sile ka van zoh ta hmanh lai. Zumhnak le zeidah vun ka hal tiah cun tuahnak a si. Atu ka chim laimi hi fiang lak zong in kan chim kho men lai lo. Kan chim khawh lai lonak a ruang cu mei hi hlan ah hin dot tampi a rak um caah khan kan fianh khawh lai lonak a ruang a si. I zeikhom hmanh selaw tutan Pathian nih caan an pek i damnak a kan pek ko caah lungfim deuh tal kha cu vun i hne hramhram law thlarau umtuning le pianthar ning kong kha vun fiang deuh vak lawm ahcun mi hi a hram a va cat te ding khi si. Mi hi a dong deuh a si caah cun biahalnak tawite si caah tawite bialeh zong cu ka vun thiam lai lo caah khan kan fianh kho lai lo ka tinak kha si. E asinain a tlangpi in ka vun chim hmanh lai. Jeim na rel a si siah cun Jeim hi zeidah si tiah cun minung lei khel i Khrihfa nun hei zoh i lenglang nunphung kha Jeim nih a kalpi mi si. Na van theihthiam lai. Zumtu cu zoh ning pakhat um i God side le men side in a um i atu i Jeim hi zei in dah ṭial dah cun men side khan a ṭial i minung lei in zumtu hei zoh i thil hmuh ning kha Jeim nih a ṭialmi si. Ima cun zumhnak le tuahnak ai zulhnak kong kha Jeim nih a suainuaimi si. I kan i kan ruahnak ah cun kan zumh i kan hun zum bak hin rian a ṭuantu hi tuahnak nih vun zulh awk si. Kan hun zulh kan hun zumh ah hin tuahnak nih a vun zulh awk si. Cu tuahnak a tuahtu cu kanmah kan si tiah kan ruah. Nihin i kan ruah ning hi a fawinak cun keimah hi Jesuh a zummi ka si. Jesuh a zummi ka si caah thla ka cam awk si, ka pek awk si, biakinn ka kal awk si, awk si, awk si, awk si, awk si kan ti. Awk si timi cu out to khi si. Awk si ti cu command pakhat khi si. Na pianthar caah rawl na ulh awk si ti cu must khi si. Na pianthar caah thla na cam awk a si ti cu ei thla na cam lo ahcun khakha compulsory in na tuah hrimhrim dingmi tiah piangthar nih hin law dang kan i ser ṭhan. Na min theithiam ko lo mei? Bible um lomi law kha kanmah e piangthar ka si caah a fawinak kan nu cu nu a si caah a samsa awk si hni te ven awk si cun um awk si awk si awk si awk si tiah awk si timi cu phung khi si. Cu bantuk cun keimah hi zumtu ka si. Jesuh ka hun zumh ah khan Jesuh a zumtu ka si caah rian ṭha ka zumhnak kha rian ṭha in a lang awk a si kan ti. Cu rian ṭha a langh awk a tuahtu cu ho ah dah kan i ruah? Kanmah ah kan i ruah. Ma cucu a palh bakmi Khrihfa nun hmanthlak a si. Makaka, makaka, hmanthlak in nan chiah cah makaka totally wrong a si. A hmaan lomi Khrihfa nun hmanthlak kan suaisam ning si ti kha van chim ka duh. Na hun zumh ah hin hi zumhnak zong hi Pathian sinin a rami si. Fiang ko lo mei? Zumhnak lung hi ho nih dah a kan pek? Pathian nih a kan pek cu. Nangmah tein asinain Pathian nih zumhnak lung a kan pek ti hi men side khuacuanh si. Sorry, God side khuacuanh a si. Men side na zohtu ahcun crusade na ngai ve, nai zuam ve, nai pumpe ve, a donghnak a zei? Na piangthar. Ma kha zei? Men side khuacuanh si. Pathian lei cun amah nih a bia ngaih duhnak caan an pek, thinlung an pek, fiannak an pek i zumhnak lung an petu zong kha ho? Amah Pathian a si ti kha Pathian lei khuacuanh ning le minung lei khuacuanh ning. Nizan i biafang ka hmanmi ka chim siah cun hi Pathian lei khuacuanh ning kha reality cu si. Minung lei khuacuanh ning kha appearance a si a hmaanmi a si. Biahmaan le biatak te ka khuaimi kha khatalei cun God side le man side khuacuanh ning a si. Cucaah cun Bible hi phun hnih in ai ṭial i God sa i ai ṭialmi Bible cacang tampi um, men sa i Bible cacang tampi ai ṭialmi um i hi hna pahnih kha kan cawhpolh cah Bible fian kan i harh tawnnak a ruang a si. I keimah nih ka hun zumh i ka zumh bak ah hin rian ṭha ka ṭuan awk a si. Cu rian ṭha ka ṭuanmi cu rian ṭha ka ṭuan laimi cu keimah nih ka ṭuan awk si. Ka ṭuan lo a si siah cun piangthar zumtu ka si lo tiah ka naan ṭuat khin kan ṭuatmi kha a hmaan lomi a si. Jeim nih tete a khanmi cu pum cu thlarau a ngeih lo ahcun a zeiti? A thi ee ti. Mah cucu a ṭha taktak. Pum chung i thlarau um lo ahcun a zei? A thi ee ti. Cu bantuk cun rian ṭha a ṭuantu hi thlarau a si ee ti. Rian ṭha ṭuantu hi kanmah si loin ho dah si? Kan chung i ummi ho Khrih thlarau kha rian ṭha a ṭuantu a si. Rian ṭha na ṭuan lo ahcun zeidah um lo tinak si? Na chungah rian ṭha a ṭuantu thlarau a um lo tinak a si. Amah balte kan hun zumh le cangka tein kan chungah Khrih thlarau um i cu Khrih thlarau nih cun rian ṭha kha a ṭuan a ṭuan hrimhrim a ṭuan hrimhrim i a ṭuan ning tu ah hin minung pum chungah thlarau cu um tikah zei he dah ai lawh te cun na minung hlun hi a ṭhawn tuk a si si ahcun na chung ummi Khrih thlarau nih na mipum hi rian ṭha ṭuannak ah a hman ding ning tawk in a hmang kho lo. Na mipum a der paoh ah hin na chung ummi Khrih thlarau nih rian ṭha ṭuannak ah na pum hman khawh. Mah cucu a min ah Christian life ti si. Rian ṭha ṭuantu cu hodah si? Kanmah hi si loin rian ṭha ṭuantu cu kan chung i ummi Jesuh Khrih thlarau kha si. Cucaah pum cu thlarau a ngeih lo tikah a thih bantukin zumhnak ka ngei nan ti ṭung i nan chungah tuahtu a ngei thil ṭha tuahtu thlarau nih a theipar rian ṭha ṭuannak kha a langh lo a si siah cun cu zumhnak cu zumhnak nung a si lo tiah a ti. Cu zumhnak kan chung mi thlarau nih rian ṭha tlawmtam a ṭuan kha zei cungah dah ai hngat tiah cun na pum ṭhawn le der cungah khan ai hngat. Nannih cu nam nan tlaih tikah glove ai hrukmi nan si nan van theithiam lai. Nan glove kha a lenglei in thawngpang ka theihnak ah nam nih a tei lo an ti sama? Kuthrolh nan hrolhmi kha nam nih a leng hawng tei lo an ti sama? Oh, zeipaoh zeipaoh siah a teih lomi glove kha um. Sinain cu namhar nih fawi tein a ah lomi kuthrolh kha ṭhawngpi siseh la hodah ai hruk kho lai? Ha? Hiti vun ti hiti a larmi kuthrolh khi ho paṭhawng zong nih hruk ula hodah nam tlai kho lai? Kuthrolh kan i hrolhmi kha zei bantuk kuthrolh a si lawng ah dah rian kan ṭuan khawh te cun na vun tum i na tum ning tein ai tummi spring a ngei lomi na vun tum fate amah tein ai sapmi kuthrolh cun rian ṭuan lo zeitluk paṭhawng zong nan ṭuan kho lai lo. Cu bantuk cun kan chung ummi thlarau nih hin kan pum hi rian ṭha ṭuannak ah a hman. Cu rian ṭha ṭuannak ah a hman ning a tlawm tam balte kha zei cungah dah muti tiah cun hi kan minung hlun a der ṭhawn cungah hin kan chung ummi thlarau nih rian ṭha a ṭuan ning tlawmtam kha ai hngat. Micheu nun ahcun rian ṭha tampi a chuak, micheu nun ahcun rian ṭha tampi a chuak kho tawn lo ti kha van chim kan duhmi a si. Cun a donghnak hi van thar le vawlei thar cu van thar le vawlei thar tiah biaphuan dal 20 le dal khatnak a timi hi Pathian nih program a ngeihmi vialte lak i a donghnak bik a planning a program a si i Pathian nih a donghnak bik ai tinhmi cu van thar le vawlei thar ser i cu ahcun caan zungzal in va hman ding kha a program a si. Amah belte cu van thar le vawlei thar cu zeiti pungsan in zeizawng in a si lai kha Baibal ca a langh ti lo caah kan chim a si siah cun kan ruahnak kha si lai. Cathiang na timi cu hi vawlei le van vialte hi an tlau an lo lai i van thar le vawlei thar a ser lai a timi tiang kha kan nih kan hngalh khawhmi a si ti kha vun chim ka duhmi si. Kha lawmhnak tampi ka ngei. Ka bia.